Mount Sadab. Nagsabay po kami sa organized climb kang The Leaf Life, sa mga pinaka-aktibong mountaineering societies dito sa Catanduanes. Duman sa kabubuldan, paborito kong lugar, paanang presko duman. Maski nga di mapaganaw ugmahan, nawawaraan sa kong kamunduan. Binansagan nilang The Gateway, pero baliti tree siya. Siguro mga centennial tree na rin ito. Mga problema sa buhay, tulos binadalusay. Pag ang karos naghapros sa kong daplos, naghihiwas ang paghangos, kasakitan ko natatapos. Marala, sabay na, magtukad na kita sa bulod, kaiba ang satong barkada. At tapos magugma, liwanan problema, pagkakan maginom, magbayli, magkanta. La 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 la. Sa silong kam kahoy, duman ka magpalimpoy, nawawara ang babloy, masirang magpuro taghoy. Ang kadlagantan niyang naubos na, sa satong paratukan may paglaom pa. Sa satong pag-iriba, daing hurawan ugma, dagkul na balon na istorya, may mga paulok pa. Kaya pag oras ni burulagan na, ang paglakaw pauli di pisilon na. Marala, sabay na, magtukad na kita sa bulod, kaiba ang satong barkada. At tapos magugma, liwanan problema, pagkakan maginom, magbayli, magkanta. Sa tuwing ipreserba ang gayon kan bulugda, ang basura ibulsa, mga hayop na ilang, mga kadlagan bantayan. Maranahan, sabay na, magtukad na kita sa bulod, kaiba ang satong barkada. Ang kapos magugma, liwanan problema, magkakan maginom, magbayli, magkanta. Maram na, sabay na, magtukad na kita sa bulod, kaiba ang satong barkada. Ang kapos magugma, liwanan problema, magkakan maginom, magbayli, magkanta. La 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 la. Girap, girap, girap. Baba na tayo.